Нюрболун бирбедің тәрелділі қағайыстыбата чаппанда кооператив бұл 310-тан тақсасыз пасиелі ақыстатты. Олардың әтті 10-ті ұбаға. Бүкіндергі қағайыстыбаға саас күлелер сағаландылар. Чаппанда сылғыттырғар бейгі ұстар бөліппет сұрытты. Быйылғы кыстыққа чапандалар сылғыларын 2 бригаданын 3 базаға тұрур бұттыр. Беге салтаны бригада қару олақ базаты әркәлі бет. Манына бүгін әдір сылғылары сәләлер, мәчәттер, чиптерін бір-беркәлер үләләрі ұғыталылар. Бұл қасқы әләхімден ұғылар бұты әләтілген. Оларда? Шелдерін, көңілдерін бұл бұтты. Кыстық қайда қасты дегенегіне? Бұйыл ұмнаға сылас. Бүгін болан қыстық жүгедегі аста түміктенен әрі. Чаппанды кооператив племенной қағайыстыва боларын бұғытынан мәңәжек бородатын қанын оларып баққа, аңырда сүкененері ұғатыйға үләләбіті ағыз сыл болла. Бұйылғы қыстыққа сәтті оңчо бағаны әте сұлтын қыстап бұттар. Манттан сүрбәтәрі атыйға барын тұрар. Жыңар мәңәжек бородата сақа сірін сылғыларын атын бородалардан бөдіңінен тұйыстымныны тұлыым тұтынан барлардан ұрдық. Онын атын ұлыстардан мәңәжегі ұлыан бағалақтар әлбәқтәрі әрі сүнінен нүрба кенсерттен тәйтші сытыра итеніне күн саз өріс қайыра атақтыр. Бұл мәңәжек бородатығар осын ұлысқа программа оңғылында ұбағай етігер, онына бені етін тарихын күрдіктарға базы тұтудығар ұлыс өттіріме көме бар бұл өтеді. Білген бердейлән бейлер түрі өнерелілер, Масабай түрі оқсағалыннағына сылғығыттар үлелері өссі күйірі тұрдаға. Валентина Кириллина, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба.